الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، хӀай нах! Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Баккъалла элча веа шуьга шу догӀмех волуш. Шу догӀмех волуш бохучун маьӀна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ден, ненан а тӀера Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀекхаччалца, церан бина хилла болуш болу мах вай шариӀате вахьабилча цӀена мах болуш, цу юкъахь диъна керстаналле хӀума а доцуш, цу юкъахь диъна боьхалле хӀума а доцуш, оццул цӀена Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀера хьан цӀеначера цӀеначе а дуьллуш, цунна нур, цунна са Дала дуьнен чу даийтира аьлла. Массо а сагана шен да-нана дукха дезаш Дала хьакхуьллина ду вай, иштта вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен да-нана дукха дезаш хилла-кх цунна. Бакъду, шен да, шен ден юьхь гина ца хилла цунна. Ӏабдул-МутӀалиб Хьаджарул-Асвад ялсаманин тӀулг болччохь наб кхетта Ӏабдул-МутӀалиб волуш гӀан дайра цунна. ГӀенах кхеравелла доккха хӀума а дайна, хьан сом иккхира иза. Хьан сом иккхича гӀан туьдуш болчу нахе хаьттича, цара элира тӀаккха: «إن صدقت رؤياك», нагахь санна хьан гӀан бакъ хилахь, «ليخرجن من ظهرك من يتبعه أهل السماوات والأرض». Нагахь санна хьан гӀан бакъ хилахь, хьан букъера хьан вер ву-кх сигаланий, латтаний охӀлу шена тӀаьхьа богӀуш болу кӀант, элира цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна тӀарикъат охӀлуно 2000 цӀе ю аьлла цунна, хьан юьйцуш болчара 400 сов ийцина, цхьаболчара 201 ю аьлла, оцу цӀерашха цхьа цӀе ю цунна Ибну Забихьайни, урс хьакха виллина волчу шиннан кӀант аьлла. И муха нисделлера аьлча, Ӏабдул-МутӀалиб оцу хьаьжин цӀийнан дола деш хиллера цо, Джархами бохуш волчу цхьана стага и Замзам хи дӀа а дуькъина, иза ведда дӀаваханера Ямане. И хьадаста воьлла волуш волу Ӏабдул-МутӀалиб юхатоьхнера оцу Макки чохь болуш болчу наха. Шен ницкъ тайпа гӀийла а долуш, Хьарис бохуш цхьа кӀант хилла цунна цу гӀенахь. Цу гӀенахь назур дира цо: «Везан Дела, нагахь санна иттанга кхаччалц ахь суна кӀентий елахь, а царах цхьаъ урс хьаькхна вуьйр ву-кх ша гӀурбан», – аьлла. Иттанга кхаччалц кӀентий белира цунна: Хьарис, Зубайр, Хьаджал, Зирар, Мукъаввим, Абу ЛахӀаб, Ӏаббас, Хьамзат, Абу ТӀалиб, Абу ТӀалиб цӀе Ӏабду Манаф хилла, Ӏабдуллахь. Цул тӀаьхьа гӀена кхоьллина хаам бира цунна, товар Ӏийна йолуш йолчу агӀор кхочуш Ӏабдул-МутӀалиб аьлла. Ӏуьйранна уьстагӀ бийра цо, мискачу нахана дӀабаийра цо, юха а гира цунна, тӀаккха сту бийра цо, юха а гира, тӀаккха эмкал йийра цо, тӀаккха а гира цунна. ТӀаккха хаьира цунна иза ша ца вийча ца волий. ТӀаккха кеда чу цӀераш а язйой, кхаж тосуш Ӏадат хилла Ӏарбой. Оцу чу цӀераш а язйина кхаж тесира, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дена Ӏабдуллахьан кхаж баьллера. Оцу 10 кӀантах эггара дукха везаш вара бохура Ӏабдул-МутӀалибан иза. И шен кӀант Ӏабдуллахь а эцна, доккха урс хьа а эцна, араваьлла, цунна урс хьакха воьдучу Ӏабдул-МутӀалибан дуьхьал бевлира цхьа нах. Цара элира: «Хьо хӀун дан волу, Ӏабдул-МутӀалиб? Иштта кхунна урс хьакха волу ша, чӀагӀо йинера ша. Ва ахь хӀун дуьйцу? И дан мегар дац оха, пурба лур дац хьуна, оха магуьйтур дац хьуна, ахь нагахь кхунна урс хьакхахь, Ӏадат дӀагӀур ду вай кӀантана урс хьакха дезаш. И мегар дац вайна», – бохуш, хӀума хууш болу, хьекъал дай бу бохуш болчу нахах дагабевлира уьш, дагабевлча цара элира тӀаккха: «10 эмкал юкъе а юьллуш, юха а кхаж хьайна болу хьажа, нагахь санна Дала и хьалхавоккхуш валахь, кхаж эмкалшна баьллачу меттехь, и эмкалш яйчахьана девлла шу», – аьлча, 100-га кхаччалц кхаж хьалабахара бохура, 100 эмкал йийра цо цуьнан меттана. Ӏарбой да хилла волуш волу ИсмаӀил цхьаъ вара урс хьакха виллинарг. ШолгӀа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Ӏабдуллахь вара урс хьакха виллинарг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Ӏабдуллахьел хаза волуш волу кӀант оцу Макки чохь вацара, царна вевзаш вацара. Юсуп-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцунна тӀехь и хазахеташ, зударий хазахеташ хиларх терра, и Ӏабдуллахь хазахетара зударшна. Оццул чӀогӀа хаза вара иза. Оццул чӀогӀа цӀена вара иза. Оцу Ӏабдуллах 18 шо кхаьчна волуш, Ӏабдул-МутӀалибс иза ГӀазат бохуш йолчу метте а вахийтина, цигара юхавогӀуш, шен ненан вежарий болчу Мадинате тӀеоьссиначу хенахь, цигахь дегӀах лазар а кхетта, цхьана баттахь меттахь а Ӏиллина дӀакхелхина иза. Ши бутт болуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан кийрахь а волуш. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу волуш, Аминат дуьйцу: «Дуьнен чу валой кхайкхар деара шега: „ХӀай Аминат, хьан кийрахь верг Ӏаламаш эггара дика волу кӀант ву хьуна. Нагахь санна и дуьнен чу ваьллачу хенахь цунна цӀе тиллахь Мухьаммад алий, ша хӀинца хьайга дина долу къамел дӀа а ма дийцалахь“, – аьлла, Дала кхайкхар дайтира цуьнга. И дуьнен чу волуш буьйсанна цхьана а адамна хууш доцуш, цхьана а синдегӀана хууш доцуш, дерриг а дуьне нуьрах дӀа а дуьзина, хӀуьрлаӀанийн мехкарш а баьхкина, Асият, Марем а еана, Дела реза хуьлда цаьршинна, Делан эвлаяаш хилла-кх уьш. Дала кӀайн олхазар а даийтина, оцу кӀайчу олхазаро даг тӀе тӀам а хьаькхна, даг чуьра кхерам дӀа а баьккхина, цхьа а дегӀана хуьлуш лазар а доцуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу велира. Дуьнен чу ваьлла шен кӀанте дӀахьаьжира ша, и шен кӀант сужудехь каравира шена, олу дуьйцу бара Аминат, Дела реза хуьлда цунна. И дуьнен чу ваьллачу хенахь кхайкхар деара тӀаккха: «طوفوا به مشارق الأرض ومغاربها وأدخلوه البحار ليعرفوه باسمه ونعته وصورته». Хьаэций сигал, латта, малхбале, малхбузехь, хӀурдашкахь массанхьа чекхваккха иза. Оцу нахана, оцу Ӏаламана хаа а хаьа, и мила ву, цуьнан цӀе хаа а хаьа, цуьнан сипат царна хаа а хаьа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна 6 шо кхаьчна а волуш, Аминат, шеца Умму Айман а йолуш, Мадинате яхара иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу, шена дагадогӀу ша, шен нана Аминатца шен ден каш тӀехь лаьттина дагадогӀу шена, олий дуьйцу цо. Ша мичахь лаьтташ вара дагадогӀу шена. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Мадинатехь болуш болчу, Таврат, Забур дешна хилла болуш болчу эрмалойн, жуьгтийн молланашна вовза а вевзина, цунна эмкална тӀехула лаьтташ йолуш йолу марха, цунна тӀехула лелаш йолуш йолу марха дӀа ца къаьсташ, тӀе а вахана, хьан цӀе хӀун ю аьлла хаьттира цхьана моллас. Мухьаммад ю шен цӀе, элира цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна букъа тӀе хьаьжира иза, цунна букъа тӀехь мухӀар карадира цунна. ХӀара хьан ву окху уммат пайхамар, элира цо. Эццехь Аминат кхераелла, и шен кӀант эцна сихонца Макка юхаерза яхана, Абва бохуш йолчу метте кхаьчча, оцу меттехь дегӀах лазар а кхетта, вахьа йоьжнера Аминат. Оцу халхьа хилла йолуш йолчу Умму Айман цара дуьйцу иза. Аминат Ӏуьллуш йолуш цунна коьртехь Ӏаш вара бара вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аминат йоьлхура, цунна бӀаьра а хьоьжуш, вай пайхамар воьлхура, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шен кӀанта юьхь тӀе а хьаьжна, элира бара Аминатас: «ХӀай сан кӀант, — элира цо, — كل حي ميت, массо а дийна хӀума лийр долуш ду хьуна. وكل جديد بال, массо а керла хӀума тишло хьуна. وكل كبير يفنى, массо а доккха хӀума дӀадолу хьуна. وأنا ميتة, ша лийр йолуш ю хьуна, сан кӀант. وذكري باق, ша хьехор тӀаьхьадуьсур ду хьуна, ша юьйцур ю хьуна. وقد تركت خيرا, Ӏаламан дика дити хьуна ша. وولدت فخرا, Ӏаламан хьалха шеца дозалла дайш йолуш долу дозалла шеца дуьнен чу а дели», — элира цо. Аминат дӀакхелхича, оцу меттехь кхечу агӀор хезаш доцуш долу жинийн узарш ма хезара тхуна, олий дуьйцу цара. Жинийн узарш ма хезара тхуна. Сигалахь мел долуш долу малайкийн эскарш дийлхира. Цара элира: «إلهنا وسيدنا, хӀай тхан Дела, хӀай тхан Эла, بقي نبيك يتيما, хьан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бо волуш висира-кх», — бохуш делхара малайкаш. Эццехь элира Дала: «أنا له حافظ ونصير, ша ву шуна и ларвийр волуш верг, цунна гӀо дийр долуш верг, и Ӏалашвийр волуш верг ша ву шуна». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валале а, дуьнен чу ваьлча а, и дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа Дала гӀо а деш, бо волуш дуьнен чу иза ваьллашехь, бо волуш иза кхиънашехь, Дала шега товжа а вина, Ӏалашвеш лелийна иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза 13 шо кхаьчна жима волучу хенахь, Макки чохь ловзуш лелаш 40 бер хиллера цунна цхьана дуьнен чу даьлла. И дуьнен чу волуш буьйсанна дуьнен чу даьлла 40 бер хиллера, церан наношна дуьнен чу бер долуш хилла долуш долу лазар хаа делла а ца хиллера. 40 бер, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца уьйр йолуш дара и 40 бер. Абу ЖахӀил, Делан мостагӀа, оцунца дуьнен чу бевлла, цунца цхьаьна уьйр йолуш 400 саг хиллера. И царел хан воккха а хиллера, Оцу чохь, оцу Макки чохь ловзуш лелаш царна вовшийн тӀеӀиттабелла, дов делира церан. Летира уьш. Абу ЖахӀил-гӀан йиттира цара. ШолгӀа летира, шолгӀа йиттира царна. КхозлагӀа кӀело йира цо. КхозлагӀа кӀело йина хилла цо, хиш Ӏенийна, хотто а баьккхина, цига цхьа тӀулг биллина хилла цо. Шена цхьа тӀулг биллина хилла цо. Ша санна волуш волчу ткъа къонахчуьнгахь болу ницкъ болуш хилла Абу ЖахӀил. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен 40 кӀантаца хьавогӀуш и а волуш, хӀинца хуур ду-кх Абу ТӀалиб бо бер, вайшиннах ницкъан чӀогӀа мила ву аьлла, хьа а эцна, тӀулг дӀаластабелла, элира цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀулг хьалайбачу заман чохь Дала латте амро дина хиллера, оцу шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ког дӀашаршайтахь мегар ма дац хьуна аьлла. Дала тӀулге амро дира, гена гӀолахь тӀулг аьлла. Дала махе амро дира, гена дӀабахийталахь тӀулг аьлла. ДӀабахара иза бӀаьрг гучара дӀа а болуш. ШолгӀа Абу ЖахӀила тӀулг хьалайбира, ткъа къонахчуьнгахь болу ницкъ болуш иза валахь, цхьана къонахчуьнгахь болу ницкъ боцуш тӀе а ваьккхина, Дала тӀулг охьабуьйжира хьалха, охьабожийтира цуьнга. ТӀаккха летира уьш, тӀаккха эшайра цара. Цул тӀаьхьа шен дега Макки чохь вали хилла, цуьнан да цу хенахь оцу Макки чу тӀехӀоттийна оцу Абу ЖахӀил да. Цул тӀаьхьа шен дега элира цо, Макки чохь болчу охӀланна хьалха латайтахь ша оцу Абу ТӀалиб бо бераца аьлла. Ма латахь, элира бара цуьнан дас. Нагахь санна хьо эшахь, цуьнан ден вежарий хала нах бу дов леладан. И тхоьга лалур дац, тхоьга ца ладелча хала нах бу къовша, элира цо. ТӀаккха а вузарашкахула барт бина, лата билгалйира цара цхьа зама, цхьа меттиг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хьадина долуш долу къамел дахьаш Абу ТӀалиб волчу чу веара. Цо элира шен девешига, шена некъа охьатаса кураш деза шена, тӀехула Ӏено дешина деттина шайнаш деза шена, тӀедугӀу хаза хила долуш долу духарш деза шена, дешина деттина кӀуртӀе биллинчу тайнах тегна долу коьртан таж еза шена. ХӀай сан бӀаьргийн нур, хӀай сан деган стом, сайн делахь ас хьуна кхоор ма дацара, дан ма дац шен, элира бара Абу ТӀалибас. Абу ТӀалиб цкъа а, и цо муха кхобуш хилла хьуна аьлча, цунна мел везаш хилла хьуна аьлча, шен доьзална яа хӀума яош ца хилла цо, цунна хьалха еанчул тӀаьхьа бен. Цунна хаа а ца хууш, цара еача бузуш ца хилла-кх уьш. Оцу меттехь велха а вилхина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сан да-нана дуьнен чохь делахь хир дара хьуна шен аьлла, дегӀ чу а ваьлла, вилхира иза. Дукха хан ялале неӀ туьйхира, неӀ хьайиллира. Хадижат, Дела реза хуьлда цунна, шен дас Таврат доьшуш хезна а йолуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш волуш волу оцу элчан сипат цуьнан сипатах тера хеташ а йолуш, цунах шек хиллера иза. Духар дахьаш вайтинера цо ялхо. ШолгӀа дукха хан ялале неӀ туьйхира, иштта шек хиллера Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, и хьолада хиллера. Некъан кечаман са ма гатде боху хьоьга аьлла, хабар дитина дӀавахара иза. Лата везаш волу де тӀекхечира, шен духарш тӀе а доьгӀна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаволавелча, оцу Абу ЖахӀилна теснинчул дикох кураш теснера Абу Бакро, Дела реза хуьлда цунна, дикох долуш долу, дикох болуш болу кечам бинера цунна. Лата везачу метте дӀакхаьчча, дуьхь-дуьхьал хӀоьттина лаьтташ, и шиъ а волуш, стигалахь мел долуш долу малайкийн эскарш вайн Далла хьасталира бохура: «ХӀай везан Дела, хьан элчанна тӀекховда гӀерташ чу-кх хьан мостагӀа. Везан Дела, цӀершодмаш тоьхна вейтахь тхоьга иза, хӀаллаквайтахь тхоьга иза», – аьлла. Шен кхел сецна и шиъ лата везаш, элира Дала. Хьан тӀеведира Абу ЖахӀил, хьалаьцна лаьттах туьйхира цо. Гуле кхаччалц лаьтта вахара иза. ШолгӀа лаьттах туьйхира, гӀода юкъе кхаччалц лаьтта вахара иза. КхозлагӀа туьйхира, легаш кхаччалц лаьтта вахара иза, хьала ца валавелира иза. Эццехь шайн баттара шаьлтанаш, тарраш хьа а лелхийтина, оцу Абу ЖахӀил тайпана хьан тӀебевдачу хенахь, цига дӀавеана хиллера Абу ТӀалиб, цига дӀавеана хиллера Ӏаббас, цига дӀавеана хиллера Хьамзат, Дела реза хуьлда цунна. Хьамзат, Дела реза хуьлда цунна, цхьа ког хьалха а баьккхина, шен баттара шаьлта ца йоккхуш, шен мукъа тӀе куьг диллина дуй биира цо: «ВаллахӀи, ша хьакхуьллина шен Делах ша дуй ма буу шуна, хӀокху шен вешин кӀантана тӀера цхьа чо охьабожахь, шу-м хьовха шу зударий бераш дийна дитур ма дацара ша», – элира цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дуьнен чу валале, дуьнен чу ваьлча, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, массо а заман чохь Ӏалаш вина, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цо дин кхайкхош лайна хилла болуш болу бала Дала лайтина цуьнга, цул собаре сайн дегӀ доцу дуьнен чохь, цул собаре сайн дегӀ доцу дуьнен чохь дӀагойту. Веза хилла волчу Дала Ша везар, Элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан эвлаяаш безар, динехь совдовлар лойла вайна.